Estamos a punto de aprender cómo capturar un gato. Aquí está el maestro, está Alex. Y vamos a ver. Aquí está el otro también. Los tres vamos a intentar agarrarlo cuando viene que se mueven la cámara porque yo lo intenté agarrar, ¿sí? Aquí vamos. Aquí va, ahí va el gato, ahí va el gato. Míralo, míralo, míralo. La cerré, Pobre gato. Ahorita entró el gato. ¿Quién lo agarra mucha? Perdón, es que aquí no se mira mucho. Ahorita. No lo pueden ver bien, ¿verdad? ¡Lo oyen! ¡Lo oyen! ¡Oye el gato, oye el gato! ¿Dónde está? Está atrás de la refri. Vamos a ver. Gracias a nuestros patrocinadores. ¡Uva! ¡Lozano! ¿Vamos a salir por allá, don Francisco? Pues no se puede. Él iba a salir por ese lado. Él iba a salir por aquel lado. Está tardando un poco, no se preocupen. Está atrapado atrás de la refri. Ahí lo van a ver cuando salga. Vos si la suba, no sale. Está arriba. Vamos a ver si lo pueden ver. No lo pueden ver, ¿verdad? Yo tampoco. Ya cayó. Ahí está. Ahí va el gato. Lo tiene. No. Quémalo. Huevo. Ahí lo tiene. ¿Está el gato? ¿Lo pueden ver? No lo pueden ver, ¿verdad? Yo sí lo estoy viendo. ¿Está viendo? Está bien asustado después de que lo hizo aquel. Todo lo machucó. Que no hay forma de que pueda salir. ¿Lo ven? No lo pueden ver. Necesitamos luz para que los de internet puedan ver. ¿Que lo agarra mucho? No sé cómo. Escoge ya. Ahí viene el arma. ¿Están preparados? Ahí viene el gato. ¿Oyen? ¿Lo pueden oír? Este video va a parar hasta que logremos atrapar a ese pinche gato. Se oye asustado el pobre. Ahí viene. Vamos a hacer que salga, vamos maestro. Ahí. ¿Podemos ver? ¿Quién lo agarra? Yo lo agarro ahorita. Pero no lo ven mañana. Entra el basurero, no entra el basurero. ¿No pueden ver? ¡Ey! ¡Ya! ¿No? No, casi lo toqué. Ahí, está ahí. Véanlo. Freddy, tapas la imagen. No sé si lo pueden oír, pero se oye muy fuerte. Ahí Alex está agarrando el basurero, lo van a quitar porque ahí se pudo meter. Lo tienen. ¿Tienen al gato? ¿Aquí está? Tráelo para acá. ¿Tienen al gato? Aquí está. ¿Cómo atrapamos al gato? ¿Aquí está? Bueno, gato, ¿qué tienes para decirnos? Miau. Estás asustado, ¿verdad? Hiciste una gran carrera, pero te agarró. No fue Alex, el maestro. Freddy, felicidades. Nos vemos en el próximo video aquí en Alfred Canet. Atrapando gatos. Nos vemos. Digan adiós. Adiós.